Tini ni jorao haino hai ang tei waisa norokno lamsogwi nahar phiro. Tini Kokborok second semester koklopnai Budrai Debbarma ni koklop chwng chini second semester Kokborok syllabus o kaisa tongo. Bini kwbangma koklop swijakni bisingo Norokno Khulumjago koklop kaisa. Abo chini syllabus bisingo dajak chwng nukha tai mankha. Abo haino tini ang koklopnai Budrai Debbarma bai swijak Norokno Khulumjago koklop, ang abono srai srai khe khlaina bagwi chaitoknai. Aboni swkang Budrai Debbarmani sinimung, swimung tai boni koklop ang o kaitham no twiwi ang norokno srai srai khlainani bagwi ang chaitokgano. Koklopnai Budrai Debbarma bo 1956 bisini 28 December, 1956 bisini 28 December salthang Tripura hangkorni Mandai Chargoria kamio bo achaio. Mandaini Chargoria mungwi kaisa kami tongo, a kwrwngsa kamio no bo achaio, Chargoria kami. Bo khoroksa rwngnogo phwrwngnai, tai rwngremchi o poriphuruni simino bo kothoma tai koktang kok wanjwi bai swina chengmani bini sinimungo chwng manwi tongo. Tamoni bagwi hinkhe bo class 10 o poriphuruni simino bo kothoma bwsa koktangrok wanjwi kok bai swina chengmani chwng sai mano. Aboni ulo bo Kokborok bai nini koklop tai jaduni swinani chengo. Bini koklop, kokbwkhal tai kothomarok Lama, Yakhwrai, Chati, Raima, Chethuang, Khumulwng, Khumpui tai Anji kokrwbai bwlairogo karijakha. Abo hai khlaiwi kokrwbaio bini sinimung mano. Abono karwibo bo kwtal Delhi o tongnai Sahitya Academy bai karijak Songit u Kobita bijabo bini kainwi koklop sitokjakha. Kaham khe teisa muitu khe twlangdi, Delhi o tongnai Sahitya Academy bai karijak Songit u Kobita. Songit u Kobita bijabo boni kainwi koklop achukthai mankha. Bo bai swijak koklop tongo kwbangmano, tamo khai bijap rokbo tongo. Bo sak baithang bo Kha Kamung mungwi kokrwbai bwlaino komthingkha. Bo bai swijak koklop bijapni bisingo Kolomtwi Rungkhu hwnwi kaisa tongo, abo 1997 bisio swijakmani. Tei kaisa hwnkhe Sal Hapna Swkang, abo bo koklop bijapno, obo khe 2002 eba khe 2002 bisio swijakmani. O bini 1997 bisio swijak Kolomtwi Rungkhu, o bijapni bisingono Norokno Khulumjago koklopno achukthai rwkha. O Norokno Khulumjago koklop kaisano chini syllabus o chwng mano. Aboni bagwi chini puila swrwngjaknai hinkhai Norokno Khulumjago koklop abo Budrai Debbarmani. Bo bijabo, bo bini o bijapno swikha hwnkha hwnkhe, o koklopno bo bijabo swikha hwnkhe abo Kolomtwi Rungkhu 1997. Kolomtwi Rungkhu 1997 bisio bo swikha. Aboni bagwi a Kolomtwi Rungkhu bijapni bisingono Norokno Khulumjago koklopno mano. Bo kokrwbaini samungo bini swimung tei uansukmung kaham tongmani bagwi 2005 bisio Tribal Research Institute, Tribal Research Institute eba khe TRI, bono Sudhanwa Debbarmani sokat yapharkha. Kokborok hamkraini bagwi bo tabukbo samung tangwino tongo. Aboni bagwi koklopnai Budrai Debbarma belai kheno mung gwnang tei Kokborokno hamjakma logi logi, Kokborokni hukumu kokthairokno hamjakma logi logi TTAADC ni samung charinai adong khoroksa tongo. Tei tongmani abo hai khlai bo bini samungrok tangwi tongmani nugo. Hwnkhe abo hai kheno o Kolomtwi Rungkhu bijap bisingni no tabuk norokno khulumjago koklop, chwng o koklopni bisingo chwng hablaisinai. Koklop Budrai Debbarmani norokno khulumjago, obono chini syllabus ni koklop, chwng tabuk o norokno khulumjago koklopno chwng tabuk nailainai tei bisingo uansugwi nailainai. O chini hani kiching, takhuk bukhuk, okra chakra chwrai khonai. Yak kongnwi chabwi, bokhorok kongwi, jotono khulumjao bwkha kwlai bai ani. O chini hani kiching takhuk bukhuk. Koklopnai Budrai Debbarma, o chini hani kiching takhuk bukhuk, okra chakra, chwrai khonai, bebakno bo bini yak kongnwi chabwi khorok kongwi jotono khulumjao bwkha kwlai bai ani. Bo bini chakra tai chwrai khonai jotono yak kongnwi chabwi, yak kongnwi hai khe chabwi khorok kongwi jotono khulumjao bwkha kwlai bai ani hinwi sao. Tabuk tamoni bagwi o hani kiching takhuk bukhuk songno bo khulum. Sabono khulum hwnkhe to okra chakra chwrai khonai, bini okra, bini slai okra chwrai khonai, borok rokno yak kongnwi chabwi khorok kongwi bwkha kwlai bai bo khulumo. Chama da wngkha sido, chaya da wngkha sido. Ang le siliya, norokno sibai sinai, norokno khulumjao. Chama da wngkha sido, chaya da wngkha sido. Boni khulummani o, boni kha kwlai bai borom khwlai khulummani o, chama da wngkha, tai chaya da wngkha, bo sak baithang bo sai maliya. Ang le siliya hinwi sao, ang le siliya, koklopnai bo siliya, norokno sibai sinai. Norok hwnkhe oro sabo hwnkhe chwng sai mankha, o hani kiching, takhuk bukhuk, okra chakra, chwrai khonai, abo hai borokni kokno no bo o koklobo saka. Hwnkhe ang le siliya, norokno sibai sinai, norokno khulumjao hinwi sao, norokno khulumjao. Teibo sao oro, hamya ta hwnbai sidi, hamya ta hwnbai jadi. Ang le maliya norokni bagwi, samung tangnani sak chukliya ani. Oro srai srai khe bo saka, hamya ta hwnbai sidi, hamya ta hwnbai jadi. Hamya bo ta hwndi, tai hamya bo, tamo hwnai, hamya ta sadi, tei hamya bo ta hwnbai di hinwi sao. Ang le maliya norokni bagwi. Koklopnai Budrai Debbarma, o hani kiching, o hani takhuk, o hani okra chakra, o hani hoda dopha sandai masarokni bagwi bo kwbangma bini muchungma samungrok khlai kwlangnani muchungmani rok tongo. Hai hwnphano bo oro sa naima khe ang le siliya. Norokno sibai sinai, norokno ang khulumo, hamya bo ta hwndi, hamya bo ta sabai jadi, ang le maliya norokni bagwi samung tangnani sak chukliya ani. Ang le maliya norokni bagwi. Norokni bagwi mane o hani kiching, takhuk bukhuk, okra chakra rokni bagwi bo khlai maliya, samung tangnani sak chukliya, sak kebel wngwi phaikha. Nini jora no rwksawi kwbangma uansukmung kuthukno oro phunukna naimani. Teibo oro sao, bwkha khamsawi mokol twi muktwi yoro tamo se khlai sinai. Bwkha khamsawi mokol twi muktwi yorwi phaijago koklopnai Budrai. Tamo se khlai sinai, saichung sak kaisa tai sal kisa bahai khe thangwi thangnai, abo se ma naisom sio. Saichung sak kaisa tai sal kisa bahai khe thangwi thangnai, abo se ma naisom sio hinwi sao. Bwkha khamsawi mokol twi muktwi yorjago koklopnai Budrai Debbarma, tai saichung sak kaisa tai sal kisa bahai khe thangwi thangna, abono se naisomwi ma tongsio. Tamoni bagwi hinkha hwnkhe o hayungo joto borok achai phaikha hwnkhe salsa kiphilwi ma thango. Aboni bagwi jora tongsani, phan tongsani no chwng je samung khlaina nangmani chwng abono khlaina nango. Jora kebono phano nasingya, jora swlaijagwi thango, jora choliwi no tongo, twimani twi choli tongmani thakya wngma hai, jora bo keboni bagwi naisingwi tongya, bathagwi bo tongya, bini bo choliwi thangnai. Aboni bagwi jora tongsani no chwng khlaina nangmani rok, chwng jesa phano khlainani nango. Abo haino chwng tumungno uansugwi naikha khai, khum bubar naithok bahai motom, hai hinphano a khum bubar naithok tei bini bahai motom, abo joto jorani bagwi ya, bo swrapsani bagwi se baro, swrapsani bagwi se motomo, aboni yagulo khai hoisawi, joriwi, babrai wngwi se bo kwrai thango. sikli jorani naithokma mwkhang bo abo naithogwi mangno thangya, sikla jorani phan bo sara langma tongsakno chini sago a phan tongya, jorao belmani tongo, jorao selermani tongo. Hwnkhe abo haino oro kok lobnai saka, bwkha khamchoi mokoltwi muktwi yoro saichung sa kaisa tai sal kisa bahai khe thangwi thangnai, abo se ma naichom sio. Sak chukliya ani, kha khamwi tongo ani. Sak chukliya ani, muchungwi tongphano khlaiwi manya, khlaina thangthani o, tamo hwnnai, kwbangma muchungo haiphano khlaiwi maya. Bwkha tongo yak chukya hwnma hai, kha khamwi boni mokoltwi muktwi yorjago, kha khamwi tongo kok lobnaini. Ang bagwi bo oro teibo sao, lama kupulung dogra kebeng kebeng, tangna thangkhe bo kebengo borok, songpai sanani nangya. Mungsa swk phano samung khlaina thangkha hwnkhe, a samungono kebengwi bachao, busu wngwi bachao, kwbangma samungo sana thangkhe abo hai joto jorao no kebengo hwnwi sao. Sana thango abono swbai sanani nangya. Lama kupulung dogra kebeng kebeng. Bo lama hwnkha hwnkhe hamkraini lama. Je lama, je samung tangjagwi thangnani, a jagao kwbangma muchung phano khlaiwi maya. Aboni bagwi bo bini sak chukliya wngmani bagwi boni saichung sak kaisa sak bel sawi, nini kwbangma samung khlai hai phano ruwaima nini sejama. Sejamaya ruwaiwi nini kwbangma khlaina muchungbo aboni wngkhari kaham manya hwnkha hwnkhe, sak ruwaio, sak selerma phaio. Abo haino bo sak baithang boni sak belwi boni uansukmani o, oro o, o hani kiching takhuk bukhuk okra chakra chwrai khonairokno yak kongni chabwi khorok kongwi bo khulumo, norok ukulugo phaidi, norok samung tangphaidi abo hai. Aboni bagwino bo chara chakha chaya saimaya, tamo khe bo borom khlai khulumo, o hani amtwi bororokno bo abo hai bororokno khatungwi uansugwi tongo, borok salsa thinangni chati wngwi, hodani bagwi, dophani bagwi kwbangma samung tangjaknaino tangnai, boni sak chukliya, boni manya, boni muchungmarokno abo success khlainai, aboni bagwino boni bwkha khamsawi mokoltwi muktwi yorwi phai phano bo sakno kebel hinwi uansukya, sakno teibo songsao tei teibo tisao. Aboni bagwino sak chukliya kha kamwi tongo, lama kupulung dogra kebeng kebeng, hwnkhe abo sanangya norokno nugo, norokno sio abo hinwi sao, norokno nugo, norokno sio abo, chwng bo jorao tongwi tong, bahai khe tongwi tong, chwng abono sio. Oro teibo sao muktwi kupulung mokol bai ani, muktwi kupulung mokol bai ani. Kha hamya kha bai, kha kwkham kha bai, kha kosom ani kha bai. Ani ukulok ulo phainairok norokno nunghorjao. Ani ukulok ulo phainairok norokno nunghorjao hinwi sao. Kha hamya kha bai, kha kwkham kha bai. Kha hamya kha. Kha boni uansukmani, boni muchungmani belai kotor tei kuchuk. Hai hwnphano a samungno khlaina thangthani o lama kupulung dogra kebeng kebeng, jesa samung phano tangna thangkha hwnkhe dal bidal khe kasujago, tai sakni muchungma hai khlaiwi yokjak hai khe khlaiwi maya. Aboni bagwino kha hamya kha bai, boni kha kwkham ya khe ba kha baijak kha bai, boni kha kosom kha bai, bini ukulogo ulo phainairokno bo ringhoro, ani ukulogo ulo phainairok mane samungno tangphainani bagwi. Phan kwtal tubui phaidi, kha kwtal tubui phaidi hinwi sao. A ukulok phainairokno tamo sa hwnkhe phan kwtal tei kha kwtal tubui phaidi hinwi sao. Phan kwtal tei kha kwtal tubui phaidi, norok tang phaidi, norok chap phaidi, chini i hao chini borokni bagwi. Norok tang phaidi, norok chap phaidi. Saboni bagwi? I hao chini borokni bagwi, borok bosongrokni bagwi, borok dopharokni bagwi, borok dophani hukumu, laibuma, nini tongkhor kwbangma swlaijagwi thangma logi logi chini aborokno chwng kwthang, kwthang khlaina rwna nangnai, komorwi thangmano chwng mwthangwi narwkna nangnai. Aboni bagwino kok lobnai, norok tang phaidi, norok cha phaidi chini i hao, chini borokni bagwi hinwi sao. Ang le siliya, norokno sibai sinai, norokno khulumjao sak sikla chalai hinwi sao, norokno khulumjao sak sikla chalai. Hwnkhe abo hai khlaiwi bini o koklob sajago. Sana thangkhai bini o koklobni bisingtwi bini uansukmung kuthuk oro o phunukna naikha. Tamni bagwi hinkha khe chwng ahaino borokrokno chwng khulumwi manya. Chwng buphuru khulum hwnkha khe boni samungni borom naharwi khulumo. Chwng nangma jorao chwraino bo ma khulumo, nangma jorao chwng okrano bo ma khulumo, nangma jorao sak baksano bo ma khulumo. Tamni bagwi hinkhe bini samungno borom khlaiwi chwng abo hai khe ma khulumo. Hwnkhe oro koklopnai Budhrai Debbarma bo abo haino bo sabono khulum hwnkha khe o hani kiching, takhuk, bukhuk, boni slai okra chakra, chwrai khonai, abo hai borok rokno bo bini yak kongnwi chabwi bokhorok kongwi khulumo hwnwi sao. Tamni bagwi khulum, abono bo saimaya, sar chakha chaya, amo bo saimaya. Tamokhe bo obono sao, "Ang to saimaliya, ang le siliya, norokno sibai sinai, norokno khulumjao," hwnwi sao. Hamya bo ta hwndi, hamya bo ta sabaidi, "Ang le maliya norokni bagwi," hwnwi sao. Ang khlaina muchungo, hai phano ani manmani kwrwi kha norokni bagwi, samung tangnani bagwi ani o bwsak chukliya, bwkha khamsaui mokol twi simi se muktwi yoro. Samung jesa phano tangna thangkha hwnkha khe, tangnani bagwi bwkha simi se tongo, abono yak bai, khuk bai tangwi, abono samung tangwi maliya hwnwi sao, sak chukliya ani bwkha khamsaui, ani mokol twi simi se muktwi yorwi tongo. Mungsa khlaina kwrwi kha. Saichung sa kaisa tei sal kisa bahai khe thangwi thangnai, abono se ang ma naichom sio. Sak chukliya ani kha khamwi tongo ani. Lama kuplung dogra kebeng kebeng, jesa pha samung tangna thangkhe bo kebengo borok. Abo songpai sana nangya, abo norokno nugo, norokno sio hwnwi koklobo chwngno srai srai sao. Ang bagwino muktwi kupulung bini mokol bai, bini kha hamya kha bai, kha kwkham kha bai, kha kosom bini bwkha bai, bini ukulogo ulo phainai, koklopnai Budhrai Debbarmani ukulogo ulo phainai sikla chalai rokno phan kwtal, kha kwtal, uansukmung kwtal tubui phainani bagwi bo ringo. Aboni bagwino bo teibo sao, norok o hani bagwi tang phaidi, norok o hani chapjakya, ubrung jabrung wngwi tongmano chap phaidi, chini i hao, chini borokni bagwi hwnwi sao. Ang le siliya, norokno sibai sinai, norokno khulumjao sak sikla chalai hwnwi sao. Abo bagwino o koklopni bisingtwi koklopnai bini baithangni uansukmung kuthukrokno belai kheno kaham khe srai srai khe saka. Obo chwng muitu narwkna nangano boni swijak koklop bijap Kolomtwi Rungkhur 1997 ni May maso karijago. A bijapni bisingono o norokno khulumjao koklopno dajak kha, chwng abono ma bujinai. Koklopnai Budhrai Debbarma, bo bini o koklopni bisingtwi kok kwcharna naimani hwnkha hwnkhe, bo hano tei dophano hamjagwi hoda hamkraini bagwi samung tangna muchungjaknai khoroksa. Bo bini o koklopni bisingtwi o hani borokrokno takhuk bukhuk, nini okra chakra chwrai khonairokno boni baithangni yak kongnwi chabwi khorok kongwi khulumna naimani chwng koklobo nugwi mano. Tamoni hinkha khe tabukni jora kwtal jorani sijak nukjak tei uansuk kwrwng borokrok thinangni lam kaham naitugwi khorok jangriwi bwskango dopha hamkraini bagwi samung khlailaio. Aboni bagwi o jora kwtalni sijak nukjak bini slai uklogo phainai hoda hamkraini samungo yak riwi phainai kwtal sikla chalairokno bini tongthokmung, khakamung bai bo lamsogwi borokno ringo, norok dophani bagwi, thinangni bagwi, ubrung jabrung chapjakya wngwi tongmano chapnani bagwi bo bini o koklopni bisingtwi kwcharo. Teibo sana naimani hinkhe bo baithang hoda eba dophani samung humung khlai thani o jorao phan kebel yapri helengwi phaijago. Khlaina muchungbo sago phan kwrwi, yago phan kwrwi, kha khamjagwi mokolni muktwi yorjago. Tamni hinba hodani eba mungsaswk samung kaham khlaina thangthani logi rwnai khoroksabo kwrwi. Aboni bagwi koklopnai nini kha khamjagwi, kha yokjagwi, mokolni muktwi yorjagwi phaimani kokrokno bo bini o, ta hwnai koklopni bisingtwi bo srai srai khe chwngno sanani bagwi naikha. Aboni bagwi bini o koklop kaisa belai kheno kwtal jorani uansukmung hai khe swijak hwnphano kaisa bising kokthai bai uansukmung kuthuk rwui swijak se. Bo teibo bini o koklobo sao, koklopnai bo bini baithangni hoda hamkraini samung sakno yapharwi je samung tangna bagwi bo swkangwi phainai borok. Phiyaba o samung kahamno tangna thangkha khe hodani kwbangma, kwbangma busu wngwi bachanairok nini ta hwnai khlaina riya, kebengo, kasuo, busu wngwi bachao, eba khe hamkraini samungo tang rwna rwngya, tang riya nono. Abo hai uansukmung kuthuk tongmungrokno bo bini o, ta hwnai, norokno khulumjago koklopni bisingtwi bo sanani naikha. Tai bo o koklobo chwng nugwi maya diba, sak chukliya ani, kha khamwi tongo ani, Lama kupulung dogra kebeng kebeng tangna thangkhe bo kebengo borok hinwi sable koklop bisingo. Aboni bagwino bo oroni bisingtwi tamo sanai khe hwnkha hwnkhe, nini mungsaswk samung khlaina thangthani o kwcharo kwbangma kebengmung kotor, lama kupulung bebak samungo swkang swkang kebengwi hamkraini lamno muthubwi tongnairok, yakheba abono kasunairok kwbangma tongo, koklopnai khapang khulugwi abo hai kokthairokno bo sanani naikha. Aboni bagwino lama kupulung dogra kebeng kebeng tangna thangkhe bo kebengo borok hinwi sao. Tamoni hinba kubun dophani lukurok kwlwkjak dophano teibo swklwgwi nini tonnani bagwi, teibo kuchugo kasarya khlainani bagwi ayang phaising mang se chaitok laimani chwng nugo. Bahai khe kuchuk tei kuar khlaiwi tisawi man, abo hai chaitokmung kisa phano kwrwi. Aboni bagwino koklopnai kha hamya, boni mokolni muktwi kochogwi phaijago. Hai phano koklopnai teisa kha thangchajago. Tamoni bagwi hinkhe bini uklogo ulo phainai sijak nukjak kwtal jorani sikla sakchalairok borok o samungno tang phainai, borok o samungno chap phainai. Tamoni bagwi hinkha khe o wngkha kwtal jorani sijak nukjakrok borok uansukmung gwnang, elem gwnang lukurokni borok ta hwnai kwbangma samung tang phainai. Abo twi bini uklogo ulo phainairokno koklopnai Budhrai Debbarma khorok kongwi khulummani kokno se bini o koklobo sanani naio. Chwng oborokno srai srai khe ma bujinai. Bo teibo koklop se sanaimani hwnkha khe, koklopnai hoda hamkraini phaising kuthuk uansuknai khoroksa. Bini o koklopni bisingtwi bo ha sakani sijak nukjak uansukmung kwrwng lukurokni je kwbangma samung tangwi tongmani rokno nugwi bo koboknani muchungjago. Bini samung tangwi maya, khlaina muchungmani no bo khlai malangliya. Amotwi samungrokno subung phainani bagwi ukulogo phainai sak sikla chalairokno bo uansukmung kwtal, phan kwtal tubuwi chap phainani bagwi, nini swnam phainani bagwi koklopni bisingtwi kwcharmani chwng koklobo nugo. Paithago nukya diba? Phan kwtal tubui phaidi, kha kwtal tubui phaidi, norok tang phaidi, norok chap phaidi, chini i hao chini borokni bagwi hinwi sao. Norok tang phaidi, norok chap phaidi hinwi sao. Phan kwtal bo tubui phaidi, kha kwtal tubui phaidi, norok tang phaidi, norok chap phaidi chini i hao chini borokni bagwi hinwi sao. Aboni bagwino o koklobo koklopnai bo baithangni muchungjakma khlaina muchungmarok kwbangma imang tongo hwnphano a samungrokno successful khlaiwi bo chari kwlangwi mayarokno ukulogo phainai phan kwtal, kha kwtal, uansukmung kwtal tubui phainairokno khorok kongwi borom rwui khulummani kokno se o koklobo sana naio. Aboni bagwino samung kaham khlaina lamao nini kasanai eba busu wngwi khlaina riya, nini baduwa wngwi nini bachanai kwbangmano bango, jesa samungo phano abo nini hoda hamkrai samung phano hindi, nukhung hamari samungo phano hindi, jesa samungo phano chwngno kebengnai busu wngnai bango, sak kiching sak phano busu ma swma wngo. Aboni bagwino koklopnai samung khlaima lamao norok kebo bai lama ta koro rwjak di hinwi sao. Chini o hani bagwi, chini tongthaini bagwi, tei chini borokni hamkraini bagwi kha baksa, tang baksa khe samung yak rwlai sidi hwnwi koklopnai sijak nukjak lukurokno koklopni bisingtwi kobokna naikha tei kwcharnani naikha. Teibo sana naima khai, ang le mungsa siliya, ang le mungsa siliya, mungsa nukliya, bebak kaham hamyani samung norokno sibai sinai, norokno thanglamni bagwi kwchang pohor tubunai hwnwi abo hai borokrokno koklopnai khapang khulugwi yak kongnwi chabwi khulummani kokno bini o norokno khulumjago koklopni bisingtwi chwngno srai srai khe buji rwnani naikha. Aboni bagwi bini uansukmung belai kheno kuthuk tei kuar. Aboni bagwi ang teibo tei kisa sana naimani hwnkha khai, koklopnai Kokborok kok tei kokrwbaino hamjaknai borok. Kokborok kok tei kokrwbaino hamjaknai borok, kuchugo tisana muchungjaknai borok, abono karwibo nini tamhinai hoda dophano kuchugo tisanani bagwi saktharnai borok, phiyaba bini samung khlaimani eba khlaina muchungjakmani khlai manya. Sak kebel wngjago, phan baijago, lama kuplung borok hamya, samungno kebengnai bango. Abo hai samung khlainani bagwi sak beljagwi phaio, sak chukjakya wngwi phaijago. Aboni bagwino koklopnai bini uklogo ulo phainai sikla chalairokno phan kwtal, kha kwtal tubuwi i hao chini borokni bagwi norokno tang phaidi, norokno chap phaidi, norokno swnam phaidi, norokno kuchugo tisa phaidi. Abo hai uansukmung kuthukno se bo bini o norokno khulumjago koklopni bisingtwi kaisa kaisa kokthai bai bo kwcharna naimani. O koklop kokrwbaini hapharo belai kheno berem kuchugo koklop swinairokni bisingo koklopnai Budhurai Debbarmani uansukmung to alaida kuthukno, aboni bagwi o second semester ni koklop norokno khulumjao syllabus bisingo tongmani bisingtwi kaisa chwng alaida chwng uansukmung kuthukno mano, aboni bagwi omorokno chwng swrai swrai khe saimana nango, nini bujinani nango. Abo hai khe kokthaino rwksawi joto jora mansak chwng porlaikha khe chao, joto jora mansak chwng nailaikha khe chao, tamni bagwi hwnkha hwnkhe kokthaino kaham khe buji naharwi mankha khaino nwng a kokthaino phologwi swinani se. O koklopni bisingtwi swngmung saklaimung, question answer wngwi mano, kwbangmano wngwi mano, aroni bisingo hai hinphano nini 2 marks ni bwswknai ba 10 12 ta rokni slai to kwbang wnglak. Hai hinphano chwng koklopno kaham khe ma porinai, koklop porimani bisingtwino koklop, tamo hwnai kok bwtang phaimano romdi, sak chuluya ani kha khamwi tongo ani lama kupulung dogra kebeng kebeng, o kok bwtang boroni naharjak kha, saboni kokno sajak kha, koklopnai sabo, abo hai khe phaimano. Hwnkhe o chini hani kiching takhuk bukhuk okra chakra chwrai khonai yakokni chabai khorok kongwi jotono khulum, jotono khulumjao bwkha kwlaibai ani oro sabo khulum. Abo hai kwbangma swngmungrok phaimano, jora mankha hwnkhe ang norokni bagwi o swngmungni bagwi bo tiyar khlaiwi ang rwnani bagwi chaitoknai. Tamo khaiba ani jora mankha khaino ang norokni kahamni bagwino ang khlaiano. Tinini bagwi khai aswkno norokno khulumjao no kaham khai teibo bijap nawi kaham khe poridi, sidi, saimandi, tai kaham khe bujidi. Tinini bagwi aswkno jotono hambai yapharwi ang tinini orono mwthakha.